Mwancho morigereria Ogetembe Television wakire ubuya mambi ya bono ritukoneria Jumatano dote niria 15 na rimo kigima ase umutinyiga ukane nekira bono tugenderete kurigereria gose tugenderete gusanga senchira ere eyobwa mo kigima ime yemirobere ya Getembe Television korende ase mambi ya bono nigongo kwarigania ase omurobere bwetwa ya Getembe nene mono ekionga chinse 12 chia bono omambi Mwancho morigere ndotinga nigo bono chia butukire gose nigo erobo ya butukire igoro yetinsa ikomi na ibere nigo ngukwane nga bwakire nainde asenchira ere ya bene kokobolenga a good morning nyara gusanga nainche wetira asenchira SMS ondikire na boigo liuko wetira asenchireri ya WhatsApp onyare gusanga nainche emambie yiga erindo manye ase kwambatire kuru ngai o ngaki ontegerete naki kwabokire na boigo mbarabi kwariganirie ase omurobirega eritari ao na boigo nayo ande amanya kobo atia karibu sana nekirondo chinga ana mange aro agendete buna botambe korende nigo kwenyorenga Getembe digital app na boko enyora kwetera ase enchira agoso kwe download korwa Play Store ose App Store erinde onyare ko yenyorera ase simu yao yakoboko erindo onyare konyora emiroberi buna bono omuroberi ga ogendete gose na bokonyara ku watch TV ya Getembe wetera Getembe digital app na boigo otegerere radio ya Getembe FM na boigo ko ligereria amangana nda mange na soma nonye amangana aria gendrete ase ensingi magwetera Getembe digital app na bokonyara kwenyorera emiroberi ya Getembe irio onyare kusanga naintwe asenchira ere eyobwamo okigima igono boko ye download korwa Play Store gose App Store erinde onyare koyebeka ase simu yao ekira asekero kwanyoranga ayaiga tari kugweta igono bogotara kwanyara kotorigerere korwa chinsemo chinde echionsi karibu sana nekero ondo chinga ensemo gosekero abarai bagendete kunyagutiani goswa asechia bisi na bande bagendete gukorerwa oboringoria nigo nande ndochinga ase county ya Nyamira naro mbanyarite gutiania igati ya barai abo banyara gochora bagochoswa kuseba gotenera ebirogo anene mono ase kiombe kirigia Public Service Board na boigo na umwaziri wa mangana ya basai na boigo agenda korende nigo ngokwenyoria nga aikiro wasere ase chinsemo chiri cha Facebook nyara ko like page ya Getembe TV na ko ye follow na boigo inde kwanyara sanga ase miroberi buna omuroberi ga abwetwani chinsemo chiri cha YouTube kokonyora Getembe TV and FM nyara go subscribe ocha ase channel yetu irinde chinyara gusanga ase nchira ere eyobwo obwamo kigima Mwancho murige naberengo konyorenga ekirase kiro onyuko bwate birthday onyuko bwate umweka gete otagete gose no otagete gotoma no nyama kwani uchiase enonya bana bao ose your family members nabo ogotoma wetira umurobere iga abwe mambi umete chisa cha mambi abantu mbatagete amangana manga konyoranga nigo otagete onyare komanya nga abantu baino gosa abantu bao abantu bari umanyete abairi nabasani naki babokire onye babogete buya naye kwaranga litukombi yarire na aboigo ntubwatenga abari bako bakwebwa chinga ki chonsi okonyoranga abantu mbare bari bamenyete no bari magose baganeti obokoreri bwegoro mono goso bukonji bwegoro mono lakini kwanyoranga barabu ngana bokiga na bokonyora kero kindi naganeti ko ligereri nonye TV lakini kero kindo kwanyorolio komalinda tari kuchiomanya tari kuchiochalinga umuntu enabante koyegunereri baga liabene anyare koenyorera amangana buna yaiga onya ta konyara koigwa na bakonyara goesomera gose na bakonyara kurikirira no chibicha ase TV kwanyara ngomo wekirete radio ino mo wekirete radio kwanyara ngase nkaya ino gari na rororo utari koigwa lakini muriko manya gose muriko chimwake ngana rengo takari kumanya gose konyora updates iye bintu obigendere gose konyara naro utari korora rika muko mubekira nonye radio anya gotegera chinsa chabo no mambi ayebono nabo konyora nga ore bintu bya gose mwabeka kelimo korora inumweka bali bande moko ba ajali gose konyara momotigete erumwe ngao numwacha mwarigiririe TV numweka igonga amangana magekera akorekana ekirase kero abantu bonsi anene muno bali babwate ogoko gose babwate okugania kogokonya
bamenyete no borema igumwa bainyora ngamba bonete konyora updates onye ne TV onye ga konyara kurigireria TV mweri bagaria bene onye ga konyara gotegerere radio ose ayo ta konyara gukorekana utatigana ba konyara gosoma mo nyorere injira nere akonyara konyora updates ibintu bigendete singenje biga byonsi na bigendete gutukuna konyara nga nawe mbarabwase naro konyara baganiri onye tari koraiga murigire no chigazeti chakira litukeri na nyare kumnyora mangana maiya una wote kachin ose chikira chinga kikorende karibu sana ase umurobire wega nekiro ngukonyore ngakiro ngochaka nekionga kurwa ase county ya Nyamira nigobono Dr. Peris Oroko litukore igoro kanya litugutiani kwa koba umuwaziri wa mangana yechigosori abasae nabo egekoro nabo igo amangana agenda ase county ya Nyamira gakutiani kwa bene obosio bomugaji umunachi evine meye county yo manyakanete buna Bernard Ochengi ni gobono umuwaziri oyo Peris anyarete ko kose kwerera egati iyemerogereria bwate ase enseme yu gose wizare yu akira okurigereria county ya Nyamira nabo igo egati yababwatani batano abo banyarete gosamarita abo banyarete kubwatukwa nekiombe gose ne kamati eri yachoreto yare gutukurigereria bari bagoswa ase ibirogo eme ya Public Service Board na barabo banyarete gutiani wa litukerio ria Nyamira no mosakito Fatigadi Gisemba ari ngaroro na gutwariganiria roboti origa sinjira ya bene umugabana we county ya Nyamira umuske Amos Nyaribo nigo imambya ya rero ara umuyiga ugutianirwa kumuwaziri umuya w'ikigosori abasae igikuru na boigo genda azerita Dr. Peris Oroko umuyiga boigo okorekana usyo bwomona chebina ase kigambero kya Nyamira umuske Bernard Ochengi. I, Peris Oroko, Nyaboke Oroko, do solemnly swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee Member of Nyamira County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all. So help me God. Dr. Peris Oroko nigo akwiraribaga eriga maiga yere Dr. Geoffrey Moraranyakoe oyo wetigeti emeremo egeke maiga y'umugabana umuske Amos Nyaribo akorete amaunjorerio ase serikali yaye abwase amunganyeti oyo kabeire umuwaziri w'ekigosori ucyase ewizara y'ekipara oyo umanyikaine na Dr. Grace Nyamongo amo Noria ukabeire oyo bw'ekipara umuske Jones Omwenga akanganyiwa gucyaze wizara y'ekibesa ewizara eyo Dr. Geoffrey Morara atenenerete na maega yayaiga nigo etigeti emiremo kuna umuwaziri ogenda abasae na boigo kigosori we county ya Nyamira kokwana maega yogutianirwa kwaye Dr. Peris Oroko kuna umuwaziri umuya bw'ekigosori social services egekoro abasae na boigo genda nigo akabuya ase okonyorerwa emiremo eyo na kuria eirabuna araje gukora emiremo yaye ase njira y'obwikiranu na boigo ubwasyoku. I'll do my duties and I will also be faithful and diligent in my work, and thanking God again for this opportunity, and I'll be a team player. I'll work closely with my colleagues. Aiga boigo komiti y'abantu batano eyo yachorwa gucha kubarinkoria abo bawucha gochorwa koira emiremo ya Public Service Board imeye county ya Nyamira nigo boigo batianiwa Public Service Board eyo bono iga erabisi nigo ekonda yabo y'emyaka 5 nomo egucha goika omwerio omutienyo gatano narimo umwaka oyo iga. Your Excellency, that we do this with a lot of integrity, accountability and transparency to be able to ensure that we have the right candidates and people to be able to serve and assist you, the governor, as the
chingaki echecho nigo mugabana nyaribo asabiro mu waziri oyo moya okora emiremo yaye asenchira engikiranu nase komiti eyo yatianiwa basabirwe kubeka umukia na koreta amarieta yabo barakore egasienkia lero twaja wasua inyo mu waziri omoya kuri Dr. Peris Oroko sasa rekesho bangu na momonyete tuwate body eri ekorika bantu Public Service Board. He was out for 6 years. Miaka yaba ya eri, niko wadirichiko, ukatachora bageni. Ochora bageni, a panel na appointed lero, nere uchiko advertise, a bakori interview, a chora banto, oranyara kolega siye board. Ingo reporter agatembe inche Fatgad. Isimba mwancho murigereria gotigana na roboti oro ni gobono abamenyi kuro ase chinsemo chiria chamanga ime ye bunge ya Borabo county ya Nyamira banyari kwe murunganeria ebikorwa byoboibe bwetugo comment kana ase chinsemecho nekiro obagukwana negitaseni kyagetembe niko banyari kuboria abarendi gusaba obsa boborendi banyari kwenekia banyari gutingya oborendi ase chinsemecho iri gukora amangana bunayo guse ebikorwa abunebyo naboigo nekiro obakuboria abarayi banyari gwesonania asengane eyo gwetira ase okubaroseria chipara iliko keania au ebikorwa ebigose erioko konya ekero obakubwatie tugo banyara konyora chingaki chinyororo kwancho murigeria oroboti oro onastembe bagukwana monegeta seneke kyagetembe amenya baiga kura sinseme chiga chamange chigotokemeye bunga yega ya Borabo imeye county ya Nyamira niko bagendre ko bakumurungane ko batekana mono webibwe etugo bagendre ko bakwene kiwasama tukabwangwiga inyerekane buna asama tukama yakonyora nigo bwakere kulinde nigo bagende ko bakomendekana asama tukabwangwiga yendo bagendre ko bakugikeria kenda gekomi abatu amete bi myaka ngetatu igene etano botaiyo egentigi ogumona ndo boibo nande boira nire tieri ari bina libu arenge bono rende to gosaba ngaki asa ndokora mu basigari baito to bwata gosaba gambe baito ngotema bale sana bina bagotema lakini ekolekana ebabuire babuire serikali yitane bwante kwa sagime erora nyene byombo batabwati byoko minyokyo bobo bwo byejombe bwale tira sale sabali mibaito byejombe tuwo bakatwa robwoba abantu bande baanze kono jombe cyabe kiyagara barori bangombe cyakande basabanze koni nonye nabo abahamenya begani ko bagende ko bakoma isoko bolie serikali kubama isoko batikana mono bwibyo bwiga ubwo bagende ko bakomendekana sinseme chiga kubwatikana mona kirenga serikali niye manyitasa yiga se chombe chikoibwa cheirwa asobono babolire asaja yiga konyara ko baga kobekwa inse yobolende botindi munenjire yamwe gutanga obwibyo bwiga kugendera komendekana sinseme chiga na se chombe chigwete serikali ni manyite serikali njanya ko text ipwende yonsi go sieke njere iyo go sego ko sirio boibyo unabona chombe chite chikoruna ko Nyamira county gaiga chiasire go chie county ya Itere next wana twali kubulia serikali uchialia se chigo chiaswa oro sana rulindo manyire kiako eretara take action bakabona na sensemo yendawa na boda boda bega bakora se chinseme chiga niko bagendere ko bakobole borende kwaniki wasingaki cyabotuko kulinda sinsemo chinde asaba menyikura sinsemo chiga bagende ko miunganire kubwatekana muno kwebagwe chwa chestima yedukiriro musuntekeribe kwaniki wasinseme chiga chesikimu aseboigo bagende ko bakobole serikali kwaniki munango soyana nirigati na Kenya Power koba asumustare bosyo kwaniki okurumo chando yiga omwelio yaba na boda boda bagani ko bagende ko bagosaba abana inchi koba maiso chingake chiga cherusa sabana balesiko na nene asabono baganiri abana balesiko gotabwatini wa monoko ende gwechipigi pigi asinsema yenda basubati abange kura asinsema chiga ni bagende ko bakobolia tutagatajiche munango etakerase atwe chibe atubeka bombe okyo byombe bira bintu bwate lakini bano ntuntu ane konyo muntu go support ekere nenzu to kine bunenze ndasa kunya kominyoka ndadu wakarambia muna sana mu mpito osero temire sana chipara kunyasyo kanchi asarika sana lakini abaje takatema sana na batu bikirete mora mdo chinge parambu yere ne chipara chire chuna kuchiga arambe muyino kuchimemisi chitaraba buya echigarete patro ne jaba sigade go ikase chinsem na reka to kubwati chombe cheito chipara konyora nganchiri bungiya
igo ngusaba county government chipare chiko chimemisiga abune government egandeta ko temango gotoroseri bare batoroseri chipare chibebuya elinde na lini tu amagendera agendera asibura buya itoga boda boda ndu security isaine isengi njana bokonya kwirire kasama kuchisamu yali uchikwirana mibu kwa nyare mekoro no ikonyerete njira sengi njubu gimabwa wira bokongo igo bono security tigementu egere boda boda itura nya kore gasi itubuya egere tonyeru mugati bweli tuko Gingo ripoti getosene kiga kia uwanjete kia getembe korega sinseme chiga che bunga ya borabu imeye kaunti Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara. Kutigana na roboti oro na musakito Polycarp Okara likona nengo koirane ase kaunti ya Nyamira ekirobono chia mateisa to korwa ase ebinyoro ekinyoro kia Miriri kiri kia Bomoria na boigo ekinyoro kia Nyariacho ime ya Kitutu Masaba kaunti yo ya Nyamira bono bali na kiria baguchengira magega y'umwana siasa oyomo omonyekarete buna omoske Walter Achanua kubagachira chinyumba chinka echiga isato nigo chabere no mochando bogotatwara amagacho aramaya gose chinka gose chinyumba echo bakuruka chinka nekiro bono banyarite guchengira enganeyo nekiro bakuboria gose bairanirie mbuya mono kigima naboigo ogoteba abarai babonete gwesonania naboigo kogendera gusira abantu bari no kugania buna abarabo musakito 94 gadi Gisemba naringi ase chinsemi nase enkayomogaka Andrew Nyamwari oyore no borema naboigo ore no muchando bugukwana ase kinyoro kia Miriri kegotoka ewodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira emyaka emenkebono omogaka Nyamwari nigo abeire gagwetera ubugima ubube kubwatikana no gutatwara obumenyo bwaye ase abeire gakomenya ase umwamate kurende nari neki akogokera bono maiga y'umwana siasa Walter Achanua kurwase county eyeiga ya Nyamira kumwagachira enyomba eyo yairire amatuko aberoka koika kubekwa amabati na guchaka komwa rimorioka muri yakuri kwando Nyamwari ngaigambugi fere betuti egwati ya Gachuba uko yaso mugambi tenu aso kubutera migasi ya fako asa kiteko konyi kinureke aiga ni batwanyorete omuske Walter Achanua niga chitaga konya oyo renge no borema oyo muntu Nyamwari uchandikira matuka amange tabwati nyomba akomenya niga jetega iga niga gweta mabati akarukire gento enyomba nere yagachirwe ingo negente komwa aketote Walter Achanua asibenga ibiriyo bwate biryaba Nyamira batakire ngango kwaborekero kyo bugabana no toramo naye nando bwate ngore yokonya mbuya mono mugambi asokonya abantu bayi ekenyoro kende Bomoria 1 egotoka Muturumesi ewodi eyiga ya Gachuba asenka yomongina Mary Vincent oyore na bana batano korende eyamate eyiga yonsi bamenyire enyomba y'obonyansi asenga kentambe bono eyo korengana na banyakenyoro abaiga ebatumanyirie buna eyabire gegutwa egento kyabaire barabwo kuna kunganya na koenia ebintu kurwase enyomba eyiga engana bono basinyurwe kubisa omogokobo maiga yokwagachirwa enyomba no mwana siasa oyoiga Walter Achanua oyo ore nobote asubuga bana bwa Nyamira Elieta mali yankoro ko sitombirongo oyo nero mugakona igaiga no abugona akina akirembu jamona na akoreirwa amaya nande sichiko lichikoreki tira no nanda nyore abwate we yani agenderere ibo igo mutindo na tebira asante sana kana wetenga mwa identify abami ndokwa gachirwe nyomba buneye na tebire ngambu ya mono egera konyarwa atwalire problem embure yeko batwera kare gutunambu tuko bakonya kunganya banya gutinena karo kenda se gutu igobono ndwa togoteba ngambu ya asenge jiogocha na gutosira elinde nera bekerwe ekerameke mburate mutwera and at the same time aende boyego nera atacha machanyi ensema yaye omuske Walter Achanua nigo atebire getambukiro ekeiga yokubagachira abaiga chinyomba na sekeria akwenyora obotaka bakinerete igo bone kero obedi bantebeti na mwako yo Robert na ndo korokweri talinde naki ya bantebetinga iga ekenyoreke Bomoria na sanda korukumiriri na sanda korukunya abantu mbaroro batatu tutagite tokonya enyomba yakero na yero na inyore nyomba twamenyete kero turabake aba yarenge iga
lakini chikona ya moje tiko korwe ekamochiko baround chikona ekere mbura ya renge gotwese ngenjo bonyansi ngoira bore abo wika matuko gete bwasinya igotwa renge tukabeka chisagasaga chikanga gokora one gaike kare mbure gotwa tokobeke besen twatangira mache egere titobaise gotwero enyombe ya gwate chiro muibere bedroom ya bible na bedroom ya ito na ndena sitting room na ndena kitchen enyombe yu akaro ya renge goika ingakiende nabo kero turaire yare korusia ebinto geto korunse bigotoroma chinkaki echecho nigo abanyakenyoro na barabwo bare na yaiga maega yobokonyi oboiga twase omoske worita chanwa nikaminga nara bere in some 2-3 occasions nere umuntu gwatama ona maya ase project ko ya identify gano ene team ili yao ya identified tunashukuru sana. It's a very needy case karona rodiriga we also learning again tunga kumbe bintu mbiro togweneta parora tutaraiga para so tunashukuru sana na tunaomba uendelee na hiyo moyo tutoranyole na atakesi na ndendo kumurangeri Hingo reporter Getembe kurase county ya Nyamira Mchefatgad Hisimba Gutigana anayo mwancho murigenera niko bono abaibori banyare gosemigwa ko baroto abana babo anene muno chinga gichiga bare aserusa na kibagotumeka chisimi chi laptop na boigo ebinto binde byonse biri biko banjera goso ase emitandao niko bono banyare ko borigwa kwene kyabuna abana baiga nekero obagotumia emitandao banyare kuyitumia asinchira erengia anene muno ogosoma kolende tari koegera gose koegia chimbu chire chimbe chichi gotoka ase emitandao gose kurigereria ebinto biri batabona tigo ikera ekero bare abana ab'emyaka emeke ayaiga onsi nigare gukwanwa no yore omoteneni bwekiombe ikiabari mu kianat korwase orusage rwa Nyamira manyekanite buna Evans Obiri oyoboigo otebirenga naboigo nache kurigereria amagana ngaki abana gose onyare kuboria na inde abaibori banyare kwene kibuna bakiniri abana babo ase chikanisa ekero aborokiwa bagenderete n'umutimoko bwetamu entangani ase chinga cyabo nigo abaibori bagendereire kuboriwa barende abana baiga korwase emitandao kona na usaba ng'abaibori baitese mole no ende gutumia kisimi ne laptop ntukwenda kuba careful ake tuamanyango omwana gara otumia laptop omwana gara otumia simu inkibori kere mari simu yakorigereria namangana amasomo kera bango tabrenge simu ye na twata tutumie esa masomo laptop ye tutumie esa masomo uikamwara agata mwamanyanga ye no ake esa masomo na masomo bagotumia simu zile ndio kurigereria binde bitari biese simu aiga ibagendereire gukurerwa buna nerebuya abaibori goika abana babo ange na kubasemia iguru yubobe bora banyore ekero baraibwatrani nechisagu chimbe abana abeteka wareka especially abana abanyaruka manyanga kamba nikibako bakomo ekera bakonyoranga by the end of the day abana abasoira sakon kwanyaranga umwana utari ni urwembe amoroyo ichoire umwana nyore urwire mwana nyolo burito ndege zure kulwa yaba magana makon ando mwana kwanyanga urure school kirenga tigara bera ka sengira magana bunai obo tumeke kwa mariogo atanjeiri abaibori basemiwe enjira bararende abana babo ebinywachi abana baito kunyu bari nanda nende mweze komanya abana bane kuratoka bale babisete kizalukime keraba kwenda school kwanyoro mwana abugane kwincha abugoleti anene nekinyochi abegete kwanyora abandi babwete mesogoto babisikianga imasegete basolera neti igona beta que tobe macho sana enenga kienga sana generation yenenga sana especially esa bible baito ekiara abana watu bomanyo bonge obundi bwo bosalia no bundi bwo okonya kubatekana na yaiga ebasabirwe kubaegeria abana babo chimbwa chingia ne chingenjo cyo mugusi na kigima kubabeka asemeroberio ye kanisa ikare tu akinete kwa kanyanga bayibuli kwera bale ngakiene na yogo semia abana basemia abana banyaruka basemigwa n'abangina na kibakomenya nyina abana bamura kwenye bose nguna bagaka ero ikinkeyo ero beka abana abegerera omwana kine karo mwana all round
egasi yawe kwenda wika aina atwara gusaba yande kubwama n'abana aba bitugorie kanisa uno moigori y'abana b'kanisa. Ingo ripotera Getembe kurwase bunge eyiga ya West Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atgad Hisemba Murigirira nabo igokoro ase serikali enene nigo bono ababunge ritkore igoro banyarete gutwara okwamirane gose banyarete kwingirania igoro yechibesa cha NGCDF enene muno nekiro bono abange babo babete bakwemurungania na chibese chigo chanyarire konyoro kobwatokwa anne muno nekiro bono itigalete amatuka make gusense chuiki ibere erinde abarokiwa banyare kwigora chisukuru kolengana negati ya babunge bali banyarete gusanga niko banyarete kwera buna bono aborokiwa niko baganire chibasari korende chibesa bune cha CDF chiranyara goika ase chi constituency korende muspika bwe bunge nene omusike Moses Masika Wetangula niko anyarete koherera gose gusingira buna omurobiri obwo CDF turiko cyane nganore na inde no gendere gukora emiremo nekirago tebanga ikiganche kenene ke serikali ekero ase kero niko kirabike bosyo okubwatuka chibesa kucha ase chi constituency gose chi bunge chonsi imense ya Kenya wetera gose inse yomurobiri yo OCDF. Honorable members, I want to encourage you. This is your house, and you are the nerve center of everything in this country. You appropriate, you oversight, you legislate, you represent. You have the power in your hands. And I want to encourage you that it will be a very unwise decision to do what some of us are asking to do. For the simple reason, order, honorable members. I am your speaker, you elected me, and I have a duty to lead you and advise you. Is that Kimilo or Mwalio, who is looking very agitated? Kimilo, unajua kuna kitabu kiliandikwa na Mwalimu Nyerere. Fisi alikuwa anakunywa maji kwa mto, na kondoo pia alikuwa anakunywa maji kwa huo mto. Fisi alikuwa anakunywa kule maji natoka, kondoo chini kwenye maji naenda. Alafu fisi akauliza kondoo, mbona unanichafulia maji? Kondoo akasema, maji natoka kwako inakuja kwangu, nimeichafua namna gani? Akasema, kama hujachafua, kwa nini ulinitusi mwaka uliopita? Kondoo akasema, mzee, mwaka uliopita nilikuwa sijazaliwa, nilizaliwa juzi. Akasema, kama si wewe, ndo baba yako ndiye alinitusi. Haja yake ilikuwa ni kumshika amule. Mwenye atakaye kufanya jambo lenye halifai hahitaji sababu. Anaitwa hasidi. Hakuna mahasidi kwa hii bunge. You are all honorable members of parliament. And I want to encourage you again, members of the House Business Committee, the minority leader, the majority leader, they know what we have been doing to fight for CDF. They know how much resistance we have put against your detractors. And for the record, members, I have been in this house before CDF, during CDF. And I don't want to talk about after CDF because there will be no after CDF. Because CDF is here to stay. Mwancho murigirira na gutigara ime ya serikali enene nigo umurai Wednesday muske William Ruto anyarire gukwanira siasa achopochori
gose obochori obonene bore bosio bo mwaka bwechire bubere 2025 nebere nekira bona tebire nga tarigo chikogenda ande gose tarigo chanka neba nche gosase nchira chinde chonse tari kunyara kurwa visi ase obochori obo bonene burache gokorekana nekira goteba nga emiremo eri agendereire gusakendete gokorera aba Kenya nigo ere emia keguma nabo igonekira goteba nga ere nigo arache kuirana ase entunda yende yakabere kiagera aba Kenya nande bakabochi kumuirania eirinde anyare kogenderera kubaenekeria amagendero ase chinsemo chonsi. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani. Kwa sababu mlianiambia nirekebishe kilimo. Na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa beta. Kahawa inalipa beta. Fertilizer nimeteremsha chini. Maziwa inalipa beta. Sio ndio mtihani? Muliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Muliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Mwanju murigereria no museneta omochore koro asiriro baria gose omosubati omosike Gloria Oroba ni gobono achagete omuswada gose chinkwana chokwane kebuna aboroki wabonsi bari ase chiskuru ao ime agency ya Kenya chiskuru cha serikali anene mono chiria choboroso nga banyare konyora ebitamba byobocheno aboroki wa abanyaruka nande bono nigo omuswada uyu onyarete gosomwa alituko regoro ase ebungeri ya Senate Gloria Oroba nigagendete kurwanira omwana omunyaruka anyare konyora ebitamba byobochano bumanyekana tubuna sanitary towels ase ogotakanira ne mono bari bonse bari ase chiskuru cyoboroso nabo igo chiskuru chechi secondary ayone gati ya yarenge asense moyi kyonga chinse 12 cyarero omambia korende ndochenga nechinga kichabane cyo kukonyoria egati ya mangana ali aveire ase amatuka etire gose amangana ali tokonya kwinyorania injere yamo abarai bari twatware buna korwa gose buna mwanya getinge bakorwa matuka magega babiri bagokora emirimo ere emiya kegima litkoria rero nigo nkomorigereria huyo mwaikane tobuna Paramount Chief gose Senior Chief Musa Nyandusi kwa bere ukomwa ekero ase ekero oyoiga nigarenge omugako yo mugoso yarenge omo chief ase engakiri ya bakoloni aiga ase ense ya Kenya Musa Nyandusi niko bono nonyene skuru nere kuru kwa Senior Chief Musa Nyandusi eskuru ya kegati nekero bono ekero karanga ase amatukayo na nyarete gutwara chinguru kigima ekiagera nigo aringe gusanga ase nchira ya bene na abaria barenge abasongo ase ense ya Kenya ngani gobono anyarete koba ase ekirugekyo kyokoba gusinga anyarete koba Senior Chief ase miaka gwetania 30 akoro mwaka 1934 gwika mwaka 1964 nabo igo nigaringo mwigeno kigima gochase the British colony lakini rende ekero ngige kogera
Musa Nyandusi kiro kende akurigirirwa ase chinsemo chinyinge una gose ningi kogera koinyurwa nigarenge amanyekanete kuna omonto oringe omonda kigima nande no nero ringe tatu mwabo tobwate Simeon Nyachae nga Musa Nyandusi nere oringe ise omoibori oye Simeon Nyachae nekira tokumo kwanda Musa Nyandusi egati iye bintombire anyarete abetega konyara gukora byarenge ebyo gukumia egente gitangani Musa Nyandusi nere oringe mugako mutangani kigima korwa seriro bari agusi utwara ekerore omanyete ngekerore kiga nga mangana yatarikara chagete kiro kene no nyina na boko nyora nga korosi ekerore kiro kene na beko ba tricky sana gose turi komanya na kekerore kiga ge korosigo korende singinjo era bato bwa matubia na basongo niganyarite gutwara ekerore chinguma chikaranda gusiengi manga omugaka nare gose omoske Nyandusi Musa Nyandusi na bwate ekerore na boigo kogenda kwabeka busibu au kwerora bunore kwerigerere akamanya gutonganga kera omugusina atagete kogenda Musa Nyandusi usana atagete gutara guchasenka yaye amurige anyara konyora ekerore keri erigereri korende Musa Nyandusi nere esinginchare ngo mungaini agatebanga onye koganete konyora ekerore gose koganete kwerigereri werore bunuri orore bicha yao the exact you gose omuntu ndoko bwekaine ase ekerore kiga okorete ng'ombe yemo erinde kwanyara kwerigereria ase ekerore ngakero kende gwetera achiombe chiria abantu abange barekorete kiagera bonsi nigo batete kwerora ase ekerore iki kiae nigo bono chianyarete komobonda akanyara gutwara chiombe chinyinge kegima gose akanyara gutwara enibo enyinge korende ayo tariaro aramakongo nigo abwate abarugi aikati yabari bamanyire nigo barenge 15 15 loyal wives abuna bo barenga barugi bae Musa Nyandusi korende asa barugi abaiga nga nanyoreta abana witanie mieyemo abana baiga witanie mieyemo ase tokurigereria omoske gosoyo kabere omwaziri ase amatuka magiga omoske Simeon Nyachae arenge gati yabana bari bae Musa Nyandusi gona bokorigereria kwa romo gakoyo na kiarenge abarugi 15 abana witanie mieyemo nero mugako mutangani obwate kerore nero mugako mutangani gukwane gesongo yani nere egati yabari bagoika basonga nge bagukwane gesongo na aba koloni ase amatuka yo nero ringe gusangana barabu asinjira yabene kigima na egento nande achite gukora igetangani muno mugusi nigarenge omuntu mutangani kigima kugura egari gose kugura eka aiga ase orugongo orwagusi omancho murigere yakorende nigo abetega kubwatera na barai baringe chinga kecho buna abarai omurai wense omokoro omoskeje omo Kenyatta na barai bande abo banyarite kora ase echinga kecho ngakorende kero tuguri ase miaka buna oyiga o 1940 na ririria ekera twarete kerore kiga na ribona abantu konye bachakire gutara gocha boye bantu bari gocha kerenga kibachakoranga tohende tomukwani twirigereria ase kerore wacha nengombe korende wanje muri ayo negati yari tokorigerenga omuntu mutangani kema utware kerore gutware igari gose gukora gintu kiti abarugini 15 kwarigerenga yeboniga nonye umurugi oyomo umuguchandana gose enibo teyo isaine yatukanga ase amatukari akare koranyara abantu babwati chombe chinyinge abata abana wetanie miya mutimanye ngabana baiga nakibarenge konyara kuragerigu abana baiga bonsi egesa kwikiga ngai kego toka kwikira bonege kero tokorigerea nabakego okonyora abamanyekanete anene muno buna kero kurigera korwa chinsemo chiri echa anyosia egotoka chinsemo gose chinsemo chake gati niyo tokanga abantu ba Musa Nyandusi mbaroro timanyanga ebisa kuvinde nande ngai bire korene tochitobe tokumurikira enganeyo ekera sekero kiagera etukonyoranio obuya abwabarai bari babere ase amatuka magega naboigo emirimo iri babere bagokora umwanchi umurigereria ndachikogenda ase mutimo komoke nakirongo kwenyoria ogendere gutigara ime eyo murobirega abwetwa nikorende ndochenga abali babotambe Pastor Henry Ayora naboigo umugaka umanyekanete buna umumanyi agotebanga na Ziporo ye nabanda bange banyare kubuka kigima nagosoa ime yo murobere korende nekirongo ligerere ase chinsemo nande cha Facebook nabange banyare kulika ujumbe chabo
Jose agoteba nga korwa Keumbu tuko pamoja live bana basi ratemo agoteba kebaso renge baso korwa chinsemo chiri cha doa Qatar agoteba Salome Onyoni Musori Boge Susu Frederick Ogembo na Joshua Mbuya Tirimba Nkaibare last born wa Kemi agoteba korwa Esani igesa bakwa etundubari kitutuma saba pamoja Victor Mondo Mienda agoteba tuko live hadi tamati akobori nga baba Anthony Ragori babo Rose Michiemo Joshua Mbuya Vini Sanganyi Douglas Mongera na wanda banki nga Nkaibare korende James Omoke agoteba mwalimu James Omoke from Ekona South Mugirango watching live Getembe TV Mbuya Monokima Beldina Mwashi agoteba korwa Ekerenyo basement tuko pamoja good morning Teresa Kemunto good morning korwa chinsemo chiri achia Karatina good morning to you igo ponsi bari kose bari mwensi mugendete kurika ujumbe cheno ningendete kuchinyora bunachi kunyago ikagaiga nekerongo kobolia gendera koba kugosanga na intwe last born wa Kimi Levi mmoja Charles Lwanga MC Bachelor 003 Bismarck Mokwa Ocharo William the Noise Boy Ombogo Felid Mokaya Omusai James the top scorer agoteba na boigo James Omoke na bonsi parikonye nasomire ujumbe chabo Mbuya Monokima asio kogenda koba imiyo murobiri rero ndikire eri uko wetira ase number 0726 44 73 67 enambe yire ase ekerole ege TV yao nyara kondikira ujumbe yago omanye eritari yago naboigo ngai kwambatire kuri mambi yabono Daktari Mzee Suleiman agoteba noare na boigo Vincent Omusa anere noare ime iyo morobere igo mwensi kendera kolika ujumbe echaino erinde tunyara gusanga asinjira ere eyabene nende eyobwamo kigima nagoto ebiri botambe onye kubate birthday interview tukomne ligana bonko botere na boko yaranga kiro kinde etalanta nero royo gotera lakini muri gutwali bagali gotera ose abantu mba watiri ogiri gotera lakini muto itiko bari bagabanyare gotera igo mwancho murigereria nyara gusanga nencho nyiko bwato mwana gari ore asenka gari nabo uganetie kumukwanira gotera asenjira ITV nabo kurikari uko gocha sena mbeyo no bwate obosibore ondete yoko gokane nande ukurika SMS umetene SMS ya kawaida sengencho teriko tumeka teriko gania airtime nyingi na boigo onye tukunyara gotonyora gotera asenjira SMS enambeyo asichinse mocha WhatsApp bali abange mugo tumeka chi wifi mugo tumeka data bundles nyara ko likari uko gochega wetira asenjira ya WhatsApp eretari yawo chinse mochiri kwa mbatire kuro mambia bono na boigo narari oganete gosamba anagete gosanga nagetembe TV korende ngukunyore nga getembe app na boko yenyora osina bokonyore app ya getembe gwetera asinjira ya Play Store gose App Store onyara go download app yega teri gotumia bundles nyinge nende na bokonyora amangana ndi amangi emirobiri au iri bwanjete ime ya getembe na bokoyenyora gwetera ase getembe app igo mwanjo murigere kirango genda se mutimo komoke kendera kolika ujumbe chago kendera gukwana nonye ninchi na bugunkwana na bukumbori nga kiro kende ile tari ane eri agatindire na bokonyora kwana lirenga gose whatever elio neli kolekana tindi manyeti nabo kugane usena bukwana na nje wetera ase chinsemo na boyo chinsemo chiri cha Facebook nabo konyara kongera na Matilda Kemi onyare gukwana na nje onyekero kende kwa were gutumika chinsemo chiga gose Getembe TV korende na uswaga Facebook kuna Matilda Kemi bado nabo konyare link ya Getembe TV okende gusanga amo online che kendera gusanga wetera senjira SMS naro HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yego tumeka chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no munyagitari irinike maubanye
omo director bwa enyagitari tukuruka HK International Medical Center erega igo muchitu bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo over services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA marioga ande na to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubwenia abantu abange nande ni gare habo tabuatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental, elegantal, versatile grows na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na woigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga
ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom. Onyare koba gukwerera amabati yu akomenya sigika. Ayo uchane warrant na wigo. Ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyiga ya Uhuru Superstores. Yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo. Iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers. Iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na batebi na ndasira kitoronigizi egotoka nza motibu gembo nza stage yechi bigibigi nza ajenye gotate speaker na ne kabisa live and direct onye gotate ufa sisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogochankoro kitobese to bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kerie gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chi chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729-646-385. Aiga no numbers aba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na neto bwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyorra kane tigaminyo ke nyumba. Numbers Electronics aiga nto bwate kerege nto aserigori lyo mubuko o. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge tato ni gokwa grout kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya Americansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanine w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute
elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya building and civil engineering ase tokobundisa building technician level 5 na level 6, civil engineering level 6, building arts and masonry level 4, plumbing level 4 na level 5, carpentry and joinery level 4, land survey level 5 na boigona level 6 egatie chinde chinyinge kobundisa tore boigo ekosia electrical and electronics engineering ase tokobundisa electricity installation, electrical engineering power option 5 and 6 na boigona electrical workshop ase ekosia agriculture and environment studies, agripreneurship level 5 na level 6, horticulture level 5 na boigo na level 6 ase ekosia applied science department ntobwate science laboratory technician level 5 na level 6 na boigo analytical chemistry technology level 6 ase ekosia computing and informatics department ntobwate ekosia ICT technician level 5 na level 6, records and archives management level 5 na boigo na level 6 ejitumela asensema ya community and online working imejeskuru yiga ya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumeka ale nayo kubundisa tole ekosi ya version design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omorakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigotokwigelia beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na boigo na level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabego tokobundisa welding and fabrication level 4 ajirira moletu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabogutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabogwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari ya asense yiga yo kwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya ili wego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Tembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Tembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga nakobwa mone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pese elinda nyoro bobwenia obwega boito
aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori go kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwene boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium irietariane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwena ande bono Samarieta Tongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nuga Best nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetira sinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka yobomo ya Ouru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya segeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Ouru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Ouru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Mwanjo murikirira karibu sana hasense mo ichi gazeti chinsa ensana ya mo ne chitakika emerongevere na ya mo chabona mwambe karatore nere mienda sam mienda manyeterero ngogete sana nabondoche you are very happy why are you happy Nyasaye nomia oh yeah Nyasaye nomia of course tiga kichons lakini yokorangarera gentonkero ko kertemono kwetani nari kurigera umugano senior chief Musanyandusi. Yeah, the late chief. Ekero tukurigereria. Abata barugi 15 na 100 children. Oratwali ni buboniga. Mbali ngora iki. Oratwali ni buboni. No. You see, almost senior chief Musanyandusi actually circumstances allowed. Barabugo kwekera ekere umaiteri konyara bantu mbaraichora. Na hende kera bantu bataraichora and polygamy was on the high notch. Actually, riko twara bakungu abange was something like it was necessary. That's why senior chief ndio chisokoro no yango chiseitari. They were having 4, they were having 5, they were having 6. Oigweto no montoyo mu wata baswati abange. Lakini bono iga it's a little bit challenging kutwara mukungu wetani oyomo. Kwa sababu bari bakare de karati gango tebi. Igo ngotebi so I will answer you. Okay. You wait. Ose kwambo libono tiyango irene. Bas. Abaswati bari bakare kitabichi abo could allow them to stay as a marriage and they were well prepared nga na batorabe obakungu wetano embabire. They were psychologically yani montama etenga na batorabe wetani babire. Are you seeing? And they could behave. Lakini bono rero iga no tuare ni still like rero you cannot have more than one because anda kachitabichi abo chia chenchiri. I'm not saying echiri chimbe lakini rende chia chenchiri in a way that was selfish gete bwachire that jealous iri tokorukanga umuntu atete kobera ere kwika atawale abanganero musubati kwarari and like those days another thing uboke marere bo dictate abana bare gutoka abantu muri babwata abana 15 umuntu oyo abana 10 abana kianda abana 14 gochia lakini rero iga just 2 because of the harsh economic ways okay na atware ni be igwate abane matageti bana na atware ni be igwate of course ngo twarande lakini rende chinga kimebi strike osena atware you never know bono ne eventuale still liri no ebe ni bayarengo ebinte byarenge ebikege lakini rero iga economy ye no tware nibo still obugumana bwo kongera
kwa sababu kere gento giachire igoro. So the more comment na abana the more comment e cost ya kogenda igoro nga enibe yao na bota etware for long kwa sababu ya matumizi korare. Bono gotwara omonto oyo mo gosikotwara na abana babiri batatu will be good actually they'll be able to manage enibe you going to gotwara still I could have one ngakigo ko still I'll have one. Where something now comes where the divining moment come niringa rero faithfulness nero ya keire ukonyoranga nabo muntu abwato yomo lakini nawe ate 13 bali ba pembeni huko but I'm not saying ani nchentu ale ba pembeni but what I'm saying kelinga na ora nyomo ndaro bwate 15 abo bwateba lakini batari official omugago ndebonze kurigete kurungana na bata karatiga no mokole talinga bakonyero muntu abangite ngani chenyo mo barugi abanga sure ekero kwabero muntu monne riwacha kiro bugima nali okumanya kwanyoro murugi omutangane kwanyoranga nande bado okoranga omuinkatira isana e compound nengale ande kwagenda no namare mukaratiga kwanza mbo yakwanginye namare muzikwizi naro jagwatira abantu 15 no nyoyo ba no yo amubwe already in fact let me tell you lero iga almost the single mothers babera bange single mothers and even bali barasinyo mutwa babwekanire taringa twabwekanire babwekanire why am I saying amare mabodirenga na banga korise no ko your mother kanyomire still no jolibyo bole mugo chikoli kwa sababu amare makore here so as to umwana we single mother kwarare guseno mumura paka achari kwa sababu tabwate no nabo bali chinsobo badu mbaje bali mbaje babe buna abana be single mother like in the end of course barasobo but in terms of chindemero chiakera sorgongo bagusi na cheta segete nkarra okubuganga negetich una amwanyarebe then you wonder oyo no mumuru ate kako beke nyomba ya eno nero yo katego isana abana barabunga ibagoche gochi so it means inga chindemero kiralebo ne kirongo konyorenga none nayo wate banga chisokoro ncheni manyitenga iriteri go baigwa kero kende okay tinde tikoso kesiri yaka lakini no ongea ikutoka ekenyoreke gima ekine kiesokore yamo ono konyoranga amarita yega kero goso abona kero kwanyorenga abachokoro bali barukiro after chisokoro okonyoranga bonsi babwatiri tadire common kukurigiriria kenyoro gyose ibu kwanyoranga n'abantu abamo igo bono mayetenga omugaka buno uyu sesokoro buno eyu uyu no muntu otemete ku kubeka omukia sana so tiyango boriga maitengwa mbolinga nari gutware ni how many will I be having so I know and of part of the polygamous family maybe you're married as the third, second, fourth or wife watakangira nili kiasembe natakwira ndi because na chose kwamboli na ira nili kiasembe so far timbo mutano ndo bonsi na polygamy you have no problem with the polygamy so it means that you can welcome polygamy kwa mikono mikunjuvu muna baswahili bagote yes okay nchitimbo mutano ndo bonsi na mangana polygamy musacha wate aba rugi bae babere batotoko genda but polygamy already exists neraro neri nenda abana batako tori gotaka twakwana lakini neraro na uranyorenga banke baito eto iboire out of polygamy so but do you still encourage polygamy kero yes lakini it's okay yes ikagera mwate banga basubati babira banke otetigarende ekubwati ekereke na abantu bayibwana actually ratio 1 to 6 yani for abasubati bayara you and everybody has to have 6 in a ratio 1 to 6 I think it's ratio 1 to 6 according to statistics lakini ento asama gosa akobera tiga bantu boiga ba manyonyo go comment namba ibire mwara igwana no murugyo no you are if you are the first wife and you are promoted if you are a wife and you are promoted to be the first wife and you are promoted to be the second wife where is the problem toko genda comment abantu chikobachanda lakini nekiro tokorigereria musanyandusi abana balinge more than 100 na egati ye bintu biri akorete ekero rigitangani umete aikero kina nkwa keboringa nekibono muntu kwerore sekerore nakibicha yako tukasekerore bono neruri ngumuntu mutangani obwatekerore umuntu mutangani utwara chika egase rira bali agusi nabo igone bintu binde binge bono umaite ririkare enibo was something
kiarenge entitled gochia sabantu gete babwate oborai. Those kings, those emperors, bono buna Musa Nyandusi was a chief, a senior chief. There were those chiefs na babwate enibo na babwate imegonde menge na babwate no chigari no chombe chinyinge. Buna nachika wote bana bakonyora ngana na barenge entitled maybe gutwara abantu aba swati gose abarugi more than one. Nonya umaite karo wate nibo you can attract guys to come to you by the bono mbali abaswati you find out that mbabu ate mechanda koba in fact mbaro barenge willing koba no 16 mpaka 20 kwa sababu nibo yakotek nibo yarenga bono kero kwa beirego kero ore pioneer yegento getenga na kwa bere mutangani the other day we were reading about Sakari Onyonga being the PhD holder from Kisii no na bantu ngo korigere bare baranga umuntu no mwana because okorire gento gete abantu bande batarakora rero igo totebanga 001 inche sami yanda nimbwate chindege okay chindege it's not something an issue people had chindege lakini nimbwate chindege gosene private jet you'll find out even anybody is willing to associate with me esenyenjo nikwata no muntu mutenengo so yes I think Musa Nyandusi was a senior not only a chief but a senior chief who is well respected nere umusomo abo ogose ise Simeon Nyachai na bande and other more whatever in over 100 so meaning that if family ngo yarenge nene ne family nene sana asoro ngorwa gusi korende no ekero tokonya kubasabira nga emeka yawe tumuke kiagera tisokore chige kero korigere ubugima nigo bamenyi to bugima bwarenge no nyabo ko bwarenga roro mbuya barenge tare buna bona stress chakera ingenjo na tokuriye chigazeti chiri tukore rero egazeti ya The Standard nige gukwanira amangana ya chindege gose embeo tokurigire nga air transport na kichimbio asense ya Kenya gose chindege chabiri chiko yere mbeo igoro nabo igo abantu abange basirie magimabo they are flying coffins waiting to happen. The Defense Forces Air Wings is free fall. An initial probe into the crash that killed General Gola and his entourage blamed engine failure, but deeper investigations suggested the surviving fleet is in even worse shape. Outdated tech, missing parts, and poor maintenance paint a grim picture. If it's not, a question of another crash will happen, but when? Na ndebono ni gondo chenga bakenda tukurikireria engane ega kiroro chenga General Gola ere na sirite lakini nga wikira boni ge bintu biko ba kuse bintu biri bago blame konya biko bekero nga mama chokero kende abangana engine ya bato mochando spare parts inchare ngoro chiseine lakini rene mbaranya ko soke solution ene se ya Kenya se serikali ya Kenya nga wikira boni kana ndini go baganyete ko sene na ndabantu bande bayere mbeo so again tonda tebe ko watkana ne ge kore kikia endege ya nyartu ko bage ko wa let me tell you something when we learn from what happens buna bono endege yuka wa abantu bagasiri bugimo bwabo of course abantu ngo tebe barenga omuntu gereta yakaba naya o ne plan yarenge it's all over and people are saying and akomuntu naro bwato koboko which I say okukuku kwa General Gola in one way or the other. Lakini what I'm trying to say in Keringa, if we never had that death, onye death ye yarengo, could we be asking those questions? Onye ndi General Gola atasira. Ngobori tu arengi karata asira. Where were these people who are looking at the maintenance ye ndege yega? Kuse bali bari kurigeria mangana Makio Ostam it's not the first time mtu wate babo oro chode bago sire na babo George Saitoti na kiki ngoboninga the conditions why don't they look at the condition they are saying it was a failure of the engine ekiende gentogete kaba inki why couldn't we look at it mapema before gentubune ketaraba to avoid such deaths bona igoroje tualane ninga ogola gasira tare bona we asking ourselves nga inki kirachi ko happen gosenga who is next. I saw a video yo murai gosemo secretary general wa ODM tiba gosengwa morochi mo secretary general wa ODM yo kurukwa nganere
Sifuna ogotebanga and that statement meant a lot nkaranga it is very sensitive ogotebanga rero iga turi kumanyanga nkikira ase bintu bunebiga ngayani wikomonto UDA atoka sendege yue because you never know what happened. Mumaya ko koma Did you hear that statement? Ngoi with the statement. Ejune ngane ko kosereria namona kere ko sai avarai. Bono ma think nto it is very sensitive to koranga ki. So are we having someone who is targeting avarai wetera say this air the air buses what so I think material flying coffins in the gazette ya the Standard. A statement you much as political much as political but again it is something very serious. Yes. Nkyo plant nkyo simeka gochia sama na nchi go supporters ba abantu bandi. Revealed the shame of outdated grounded Air Force planes as VIPs get priority. Ekroroshinga abali bare VIP barabuna bagendete kurigirwa osinga chinde kenchirororo chiro chokonyaranga chi eriki baumbele asia mangana yokurigirwa gose koba maintained na boigo ko korerwa ebintu binde bingi utatikanga chiri egati ya barai babere bakotumeka chindege gose byomebyo kwanyaranga bitaikiraneti buna bono egotebanga those who perished egose egati ya bari banyarete gusira asomo basokano oyuwendege nebwate ibicha ya bande batano no mogaiga nekero o Francis Ogola ebicha ya ere nerene ne igonga batano na babere ase bosiwe gazeti ya The Standard korende nekero tugutigana nayo ndoche ase page ya gatano nalimo nero nigegotebanga egwate bicha ya Rigathi Gachagua Rigiji nekero egazeti ya kwa rabuna Gachagua claims his life is in danger. Iyo kabiro mukonyo bomrai wense mukoro omuskeri Rigathi Gachagua nigagotebana someone wants me dead korwa front page na botoko rengane yu nekero agoteba nga in a letter laced with startling allegations against top security officers. Former Deputy President Rigathi Gachagua has claimed his life is in danger. That is political. Nanyara kubwatoka ali ukogete kagotebanga bono bugima bwae bwagosererigo nanyara ko murikiro mu Inspector General of Police. You see that is political. Matida again taking kirikija. You remember in Kenyan politics into anje tamangana yogo bekera abantu amagoso sama macho na ko raise issues, but I am not rubbishing off what Gachagua is saying na vera nyarikana na bekoba lakini rende we have seen these things happen even previously nonyo tekere omurayi bwense bonoiga oro yokurukwa Dr. William Samoei Ruto arenge deputy president. And you find out really batare batabwato kuigwana so batare kuigwana no murai bwense bwechinga keyo Uhuru Kenyatta umutenga usiniwe usitulie watoto kwarre those such statements individual tumezoea na Gachagua manyino usichire to an extent yoko tabanga usiniulie watoto usiniulie familia yangu egento bunekyo so it is just like it's a normal thing and that's why naba Kenya bange when they hear that they can politicize egento bunekyo but andake it is because of politics and again to bune kina bokere igo ko claim obogima bw'omuntu tarigento kere raisi rero iga kwimo gikuiro obogima bw'omuntu tarigento kere raisi it is something unbiblical na negento ketari gwanchirwa aso obogima bw'abono iga so if Gachagua ofile tinga na bwate obogima bwa embore in danger and he has sufficient evidence ka gokore kwende tiga arigereria ensemeri oborendi egerinyara koboge komwa security egotebanga ne emeroberi nere yanyare kurigererwa ngenjere nere emeroberi yarorekanire egucha kobekwa kosegendere kobekwa okocha gokora obusagani asenka ya Karen na boigo asichinse mochiri cha Nyeri na gotigana nayo asepeji akabire goteba ministry and doctors yet to reach a deal on interns pay ngabono ewizara yobochono na boigo aba rwali kuse abanyagitari tibaranyara gwikirana okuigwana kuri banyarite kusenga ACBA ribanyarite kubika ngatiranyara gwikirano anene muno nekero obagendete gukwana kuse barigetie na inde guche commenta interns bande baguche kuba posted aso mutinyo gatano na kabire aso mwakoyega ekero gotebanga MPDU is demanding 206,000 as outlined in CBA. SRC recommended 70,000.
ikiombekeri kia KMPDU kero kio kiaganeti ng'a baiga interns baigo 206,000 kurindi ekero tukurigereria nigo ikiombekeri kurigere meshahara essence ya Kenya kia SRC ose salaries and remuneration commission kianyarite kuchikanga aba interns baigwe 70,000 na aboigo TSC boss defense a recent promotion as MPs demand details ababunge nigo bagende tukurigereria enchira egati y'abarimu babeire bakomentwa gose bagukinwa ebirogo na boigo na bande meshara yabo yabereke gukinwa ase amatuka bwangoiga kurende nigo bono ndochenga oyo tenete kiombekega gya TSC musubati Nancy Macharia nigo anyare kwegera engane yo na ntubwate yande abangi ebuna bono Wamatangi grilled over 1.5 billion in alleged fictitious county payments. Umugavana wa county eri ya Kiambu umuske governor Kimani Wamatangi nigo kwaro chingana nyarete kuminyukiwa sana na abo bisabaiga abakurige okose abo bisabaiga bi kiombegio korwani obokurumigia EACC ekaranyarete ko bekwa biara ekiroro chenga na watrendi asingana ya 1.5 billion icho cyanyarete koba ase usenga abantu mbare banyarete kurikwa emirimo asinterere yo botutukanu kibesa cyabere cyo gukora emirimo ase kororokana nga bwasi ku tiboyo aroro ekiombe kyo kya EACC nigo kyanyarete kumubeka biara nekirego tabonga kibesa chi county ya Kiambu cyabere cyo gutumeka bobe na boigo kikurigereria na manganande amange mugano yindi gora se page ya kane gazeti ya The Standard na gazeti yo page ya katane wata treasury under fire as MPs push for delayed cash mugano yo norenga se amaya chenga chibesa chirichi ya CDF injira nya kubato kokora se kiganja ige serikali ngabono CDF chabere chikonyoro akigima korende bono nigo ikiganja ge serikali basinyirwe kegotenenwa nere omwaziri wo treasury omuske John Mbadi bagendete gukumya osasinyirwe nkia konyara koirenelia aba bunge na boigo ntoroche aya na mange buna Kalonzo agotebanga we won't be cowed by state violence vao Kalonzo inomurai wikama kia Wiper. Ruto urges rivals to brace themselves for the huge battle in 2027. Murai wense nigagotebia bari asinsemo ya upinzani banyare kwibanga kigima ngikiagira SG kana mwaka 2027 nigo ere entindi kigima kore na igukagotebanga asita yagochi mwaka bobo choriko wika aste yako genda abondo chegaiga ena se gazeti ya The Daily Nation hatabanga mukumubwa teriko chikobagasire raisi na boigo nindoche EACC recovers 28 billion property in 5 years pursuing 50 billion assets ngabono kiombe kyo bokurumi kyo kurwani bokurumi sense ya Kenya kya EACC kyanyarire gotema korigia gusenga kyanyarire gusangiriria ni boigete 28 billion Kenyan shillings kurwa asichiri cyabere kigukurumwa ngana nene gendete kurigeria chinde billion 50 ayo nayo ari ase egazeti ya The Standard yeri tuko ria rero ase egazeti ya The Daily Nation ndo chagaiga Ruto string of court losses bono gaiga bakurigeria nga ebi nambiro ebinge byanyare ko babikobekwa ase chensemo cheke gambiro no murai wense obere ga konyora ogwaku kobe maiga yogutuguterware chi policy nchiro konyora abekire unabona I can see 8 actually 11 11 unabona privatization act 2023 quashed attempts to get temporary stay reject Maraga led task force on police reforms, Ntobwate health sector reforms task force to audit public debt. It was suspended. Nebinga mangana kwerende mangana e-citizen. The recent one yanyoru wako kidogo. Nebinge umraibense ebiabekirwe asense meriekina onyoranga byanyara kobabiko gutwaro gwakwa. Matite maite umuraibense otemere kubeke bintu bikete sana in place na ndo nyoranga mbiri bwetia
biru gweta morero konyora nga biko tuguterware anda kibyaro kananga mbiri bintu biri bya for some reasons, from some legal reasons. Igomba no ina bukonyora se page gatano kabiri asegazeti ya The Daily Nation. Alafu gaiga assassination attempt iwe omukonyi bumuraibwe nsomukuru oyo kurwa Geoffrey Rigathi Gachagua gatabirenga bono bugima bwaye nigobore ase hali atari. Alafu gaiga ndocho gwa kunkora okonene kwa barimu ase bono enyo gose ebongeli enene yanyare ko bage ukana amabaga yo kokinwe biruko kwa barimu kiribu 25 25,000 promoted teachers ingabona abajumbe bakanire bagotabanga tenyara ko bageko kinya abarimu aba ebiruko korengana ngaigo bare unfair gosemba bwatyo bwene nabo igo ekibwate obukurumi obunge egati yaywe ayura nyore ase epeji ya magiga ye gazeti ya The Daily Nation. Alafu gaiga ase siasa ndocho muraibense agatabanga no one can stop me in 2027 agatabanga bono ase balia barobereti gochikomo kobambana nere ase obora igosase kirge kyobora ibense bono tuba gochikonyoranga ki chire chingororo ase ngencho ne chogete nane ne bangete tego chikoba emirimo ereraisi especially gochiase balia bakwamiriria serikali and bono ga considering like nabwate a support yo mo konyibo gosomo mo raibwe chama ya ODM. I think nabo ara shwadinga andake na obara tuare chinguru ase obochoru mwako wocha campaign chire bose toska bose Matilda endo chikaiga twanyara ko bago kwandanga the 1.7 billion graft claims wocha somugavana Okiambu Yore Kimani wa Matangi bono ndo chikaiga nanyara ko baga kurero what kurende uneki na I think kere kotini and we shall see what happens in those gose asekinikyo. Alafu CS nominees pass despite concerns aba CS bari babeta nominated actually nabo kurigera ngarit kurigoro banyartu ko abagotwara gose ubagotwara gikaro ne committee yo ye bunge iri konyara ko bagikurigerera appointments nkwaro chegari how they were grilled uriyo chorwa kuchikuba omo mangana agenda uyore nere cheptumo ya nabo Geoffrey Ruku despite the fact that we had concerns but batabanga banyartu ko bagweta ase ensemeriende ngosuka bosiga henjero yebiro Matilda Ruto beating me in 2027 itonyara ko batoko yekwanda nabakwanyoro mugano yo ase page ya kane. Alafu gaiga Kanja downplays claims of scheme to kill XDP mugano yo bumokonyi bumuraiwe nsomukoro Rigathi Gachagua gotoka ase page ya gatano narimo asebono mo Douglas Kanja oyuro mo Inspector General anyana nyariko bagotebanga bono teri gose teri ekio obwe nobo na mangana tari yo maene kero umukonyi bumuraiwe nsomukoro igachi tugutera Rigathi Gachagua. Alafu gaiga ukiase epejende doche amangana mange agenda state admits Shah HS pledges smooth path bono nga serikali yanyara ko bage kwanchirananga amaene umuroberio Shah nabo bwate ubututukanu kidogo nande ya tebirenga gose ya promising gose arure ira yote banga bono mbachi kurigireria amangana aria arachikoba kubaga kokonya egere enseme ya Shah enyara ko bage kokora gosike enyara ko bage kokora amangana ye asenchira yo bwikira ngokorera hashi midterm scorecard for Ruto ngabono ase kuruba chali pa itete metamano to ikiro bugatagati bweta moyangane report card yae anene mono report card yo yamangana yo bochen nabego amangana yo yesem ya gure tera kolbia ase regime ose ase oboraibu ose oboraibu bwe serikali ya Kenya Kwanza wanyara ko baboko ba borense no bagotabanga scorecard yae especially asamangana yo senu yetamu yae mangana yechisemi nabo mangana yo bochen arakande ko ba currency ena rara manene asega city ya The Daily Nation. Alafu igoro mupira no rengo by the way tianyolia ba nchi ba digireri yes Barcelona yabwate Barcelona yabwate Borussia Dortmund na boigo PSG yabwate Aston Villa so na bokoranga ditkolie igoro na bompiro renge umonene sana kolende ditkolia rero
Rero naria mangana kare. Real Madrid na Arsenal. Rero naria mangana kare. Kwanga ile tigatura nyogo tukubwa rero torenga ngakia mangana gochikoba ase enseme yo mupira o Champions League. Na gutigana nayo ase gazeti ya Taifa Leo egotebanga miradi inayochomea Ruto nga egati mirobele ose magendero ali abereka ukwanda ututigabona nyarire ko bagakomusariri ebichaka komusariri rieta guchase aba Kenya nga nonye bari abo bwatani bae gose bari bagendete kumusira omorai bwense muske William Ruto nigo bagendete kunya kumwakire ko bagotebanga okorire emirimo nyari gwikirania magendero ase chinse mochinge korende na bari bakumurusia mamo bakumubekira mamocho ose bakumurusia magoso bari asense mo ya upinzani nigo bakuburia nga ningige kugera samtimanya tinga ningira nyara gukwanira iga ekero ndochenga bari sense mo ya opposition korengana ni gazeti ya Taifa Leo nigo ekero asekero bakuburia ningiga kwero omurai bwense agotumeka kutumeka amagendero gose ogochaka gotebanga ne chitara gukora ne cha magendero ase chinsemo lakini rendo nyara gutumeka ase chi campaign nigo nande kuburia nga lakini je ni vyema kutumia helikopta kwenda kuzindua soko la county na ningi kagira gutumika chindege bono kugenda kwikora chiro bono takwikora na serikali ya county. I think what I can say umurai wense omoske William Ruto no mwanasiasa umanyekanite sana wanjite gwachoka makwebanga mapema no nere gwikira kwiro burai bwense igachagete gwachoka mapema sana mapema mbia igakorokana gukora ibintu bya yagakora bikorokana nga igobire igari na campaign mode ichinga kichonse buna bono obekire abantu obongo gete paka banarire nga bonere andonsi asare na mangane campaign na toke kanisa ime ne barangerete ngane campaign handa gukora amagendero gete according to ere na ne campaign na ende osakoligereria na ando oshikoligereria mangana gukwana na bokunya associate ne campaign buna bono kara gutena gusarenge kanisa ime usarenga samangana ya magenda amangote banga konga kontukuterare kusikumbuga 2027 yera begasengo meaning that is in a campaign mode so andake amanganaye na arakogera abantu twarengerenga igari na campaign mode from airete chikura mpaka bono iga asekune nando nyorega murai bwense natagete tamu yakabere you cannot avoid politics to avoid politics aya omwako oyo actually otokari busy mono omwako gocha bona ri abantu bakari na campaign mode so emyaka ebere twatigairi ene campaign mono ntochikorigere chi campaign chinyinge na nabarai bali babolite bakagwa nande batagete twarare bono bachakire kwebokia no bagutara amatanga why are you concerned no murai bwense and yet mbarono ni ga bado bakora chi campaign so we need to know that nero bwente kurigererwa mono of course lakini rende omurai bwense has been in a campaign mode all over since no ane chinga kichonse korunonya karo mukonyi w'umurai na bakaro mukonyi w'umurai bwense okoranga namaete what it entails when in a campaign and this is the right time bona abantu bakonya kweyorokia korokana agokora emeremo na kwenyuria abantu ngana barabumba katerine kero ikobono opposition I don't know whether it nebwatrenti ODM because ODM constitutionally bara opposition nebanga basaini imbari na serikali lakini bono nyebare babegito kugoro ko mu serikali babegito ko mu serikali ukonde gukora isiko miradi nayo omshushia rais adi ikizindua akizindua iyo nairo twabeto gukwanira na boigo nga Wakenya watamjua mgombeaji urais wa upinzani 2026 oyo Rigathi Gachagua nga kewe ka next year abakenya bonse manyale kumanya no rudi rachiko kwa asensemo ya opposition na boigo okauli ya Raila kuhusu ugatuzi ya kira wabunge na nyale to komocha wabunge guseko kwanira wabunge nga nigo babire bakwebagira chibesa chichi county gose batagete ko babuna nabo bakutawala injira chibesa chibonete gutumika chi county korende nande ngane yungani go yanyara ko kecha ababunge nande bakanyara gukwanira ngane yo nekira bakoteba ngomurai omuske Raila Odinga ati kunyara gosona na egasi yababunge Mose no are serikali I think Raila Odinga is in government Gen Z waongoza katika matumizi ya kifedha ripoti imeonyesha nga ekero roboti rwanyare kubatu kwa kose obotu kibanyare gokorekana nigo abasai ba Gen Z na barorekana ngana batangene ki masobo tumiki bwechi besa in terms na of bagotumika chibesa chinyingi sana nga majiji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu yanaongoza Kenya ikiwa ya 5 baada ya Nigeria, Misri, Afrika Kusini na Ethiopia. Kenya nigere namba 5 ase Gen Z gutumika chibesa
ko kerotoro chingana ndi county ya Nairobi ya Mombasa na boigo Kisumu nacho chitanga inenga ikobono abasae aba ko rengana ne kiumbe kiri kemanyikanete buna World Data Lab ose WDL ni kobono kia oro kiringa Gen Z na hali ya baadaye ya matumizi ya fedha Afrika nga na chichigenderete Gen Z ekesai ose ekegori ekiga kia basae na kyo kegenderete ose kegutumika chibesa asinchira ere ya igoro mono na boigo na arai watoto wenye ulemavu wapate elimu kuwasaidia kujiinua kimaisha oyo noyo koboria nga aba na bali bamenyete no bolema banyara konyora chisemi edinde bachagwa konya na boigo soko la mitumba sasa lavuma TikTok echiro ya mitumba ni kobono ya chakire kumanyikana kigima goseko changuma asi omutandao oli wekijana mutandao o TikTok na boigo wanasiasa wakome kuzua rabsha sehemu za kuabudu oyo noyomo oligete aigaga kuboria nga abana siasa ukose politicians banyare gusika chinyumba chiogosa sima na ayo na yanda mangi na boko ya nyora ase egazeti ya Taifa Leo yeri tuko oria rero moncho murigiria na nebwate amanganande mangi mne page ya kapere gotanga sababu za EACC kumkamata awamatangi na boigo kupatikana ni chibesa chiri banyala to kwanira nekero egotebanga chibesa 13.5 million njanyala to kutoka ase nyumba yo mugavana oyo na boigo kero naraba ko na 1.6 1.7 billion chirichi abwateranire na abo igo igati ya yanda mange neke minano kieli tukoria rero kia Real Madrid na boigo Arsenal ase UEFA Champions League nigo egotebanga ni gozi la kukanyaga mtu shingo ngalero bono gabo muntu ngota chwale ebigoti oyo yonyore ase page yemerongevere egazeti ya Taifa Leo yeri tuko otiarero sam asingincho yebiro ndochenga nabo tugukorera ensemo yichi gazeti yabo erinde chinyare coach ko mariga ne mugani buri tukoriarero ekero tokende tukorigereria amonchorerio agendete gukorekana ase siasa ya gusi na inde gento kende gento nara kwenyeria barigereria baire mbura na gendete gutusana takia andonsia soro nyokoranga no roche nshonga na abana bao they are very safe and mwabo buri chisweta mwabe ka chisweta kiunone kebeke unubuna bona baire amarwaire ne namakuba na chire singenjo as a result of mbura yobona gento twara tabankelinga mobeke chi yanga chindi tobyeiga koko soka abara romo gasonogete lakini karabeke sweta yawe ndi tobyeiga asigete koko soka kuma tinganko no chikwere na late because yego tu eko baramo mugasoiga chiza marago bakwanyora nga yiteke na bogo soa buna bono na bogo soa vision yore mugasororete osoka kwanyora mbure yatwe tutamanyenti ense kengentete echi ne chinga kicha makuba chinga kicha malaria abantu ubonete wetanga usekwirenda ane muno buna abana balenka mpanya kuti banyakobera asuku especially muna bono chiskuru chifungire you have to be very careful. I don't know how so far Bible bagenda to go feel the way tia bana koberanka because we have so another 1 week. I think we have 2 weeks. Total to bale ni yogocha omanya kwa ndi school. So tigamba tigere mo nene nyasaya barende inchasiri ya rero tigankorera iga ko mugende mugenda ko bana Matilda afutumira ne tukori yankyo ase chinga kimune chiga asensemo ya magazeti njengoro kwa Sam Yenda 001. Mbe mona sana mwancho muligere kende gutigara iyo murobere obwetwani na ase ekero honda chukwira na kurasa mundimo komokene ekero turachukwira na omokene ga studio tunyara kuligereria amangana kose monchoririo anyarire bokorekana ase siasa yorgongo orwa gusigo to basagosika endera kolika ujumbe yao chinsemo chiri cha Facebook chinsemo cha YouTube na boigo wetira ase namba yesi minambe yo chinsemo cha WhatsApp mwancho muligereria tukokorire memo obotambe ngande chingaki chonsigo nekirongende tukonyure nga ayega kendera ko yanyora ime agetembe app ase okoyanyora wetira gusoko ya download kurwa se Play Store kose App Store onyara ko nyorera imrobiri bunaiga niende emenge to basauska kiagara ngora natore na yanda mangi Edwani yabugire
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Eskuru ya Advent Hope igutukatsinsa mu kiri ky'amaliba nigo ekurwa amasomo